Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Coronavirusimut akiuussutissamik kapitereersimasut amerlassusaat suli killeqarmata nunatta ammaakkiartuaarnissaanut killilersuutit atuukkallarnissaannut pissutaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede qeqqani takornarialerisut isornartorsiuinerannut akissuteqarpoq. Nunatta avataaniit tikittunut ammaassinerunissaanut suli piffissanngorsimanngitsoq Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Massakkut taamaattoqarsinnaanngilaq. Patsigalugu nunatsinni akiuussutissamik kapitissimasut suli amerlassusaat killeqarmat aammalu akiuussutissamik kapitereersimasut imminut tunillatsinnissamut illersuummik peqareeraluarlutik tuniluuttumik ingerlatitseqqissinnaanerannik periarfissaq annertummat. Nunatta nunanut allanut ammaqqikkiartuaarnera arriippallaarneqarlugu Qeqqata Kommuniani Arctic Circle Businessimeersut takornarianillu sullissisartut Naalakkersuisunut ippassaq isornartorsiuipput. Takornarialerisut misigipput arriippallaartumik ammariartortugut. Danmarkimi Europamilu pissutsit Qeqqata Kommuniani takornarialerisut isornartorsiuinerminni tunngavilersuutigaat. Qallunaat Nunaat ammarnikuuvoq EU-mut kapitinnikuugaanni tikittariaannaasut karantæneqqaartariaqarnani. Soorunami maani nunatsinni taanna atuusinnaanngilaq, kapitereerput, vaccinereertereerput. Europamitut iliorsimasinnaagaluartugut isumaqarpunga soorlu kapitereersimagaanni akiuussutissamik taava karantæneqqaarnissaq pisariaqassanngikkaluarluni. Inuit 600 nunatsinnut sapaatip akunneranut tikissinnaaleriaraluartut ulluni tallimani angerlarsimaannarnissamik piumasaqaat suli atuuppoq, maajillu 31-ata tungaanut atuukallassalluni. Ulloq manna tikillugu 8000-it sinnerlugit coronamut akiuusserneqarsimapput, qaammatinilu tulliuttuni amerlanerusut kapitereerpata killilersuinerit qasukaallatsinneqarnissaannik Naalakkersuisut pilersaaruteqarput. Nunatsinni akiuussutissamik kapitissimasut amerliartuinnarnera aallaavigalugu taassuma atorunnaariartornissaa ammaasivinnissarlu ikaarsaarfiujartuaartussaavoq. Ammaasivinnissamulli utaqqikatattut suli utaqqeqqilaartariaqassapput. Ersarissumillu tassa oqaatigereerparput aggustimi septembarimilu suut tamarmik massakkut ingerlasinnaappata nunatta ammavissinnaanera inissisimaffigilertussaasagipput. Nunarpulli tamakkiisumik ammassappat nunatsinni innuttaasut 18-ileereersimasunit qummut ukiullit ikinnerpaamik 75 procentii akiuussutissamik kapitissimassapput. Pilersaarutillu pissusissamisut ingerlaannassappata aggustimi septembarimiluunniit tamakkiisumik ammaanissap pinissaa piviusorsiortoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Nalilersuinerusussaavoq massakkut immaqa. Nunarput tamakkiisumik ammassappat minnerpaamik suna piumasaqaataasanersoq Naalakkersuisut siulittaasuata erseqqissumik ullumi oqaatigaa. Tassa nakorsaanerup naliliinera imaluunniit innersuussinera massakkut imaakallarpoq 75 procentiminngaanniit qummut nunatsinni kapitereersimanissaat aallaavigisaanik ammariartorsinnaanerput illersorneqarsinnaasumik pisinnaasoq. 65-iniit qummut ukiullit kiisalu tunillatsinnikkut navianartorsiorsinnaasut amerlanerpaartaat maanna kapitissimalerput. Isorliunerusunilu innuttaasut 18-ileereersimasut akiuussusersorneqaleruttorlutik. Nuna tamakkerlugu innuttaasut 50-iniit 65-inut ukiullit juulimi akiuussusersorneqareernissaat pilersaarutaavoq. Pilersaarutillu malinneqaannassappata nunarput aggustimi septembarimiluunniit ammavissinnaavoq. Taamanikkussamulli innuttaasut 75 procentiinit ikinnerusut akiuussusersorneqarsimassagaluarpata nalilersuisoqaqqaassaaq. Tassa politikkikkut nalilersuisariaqassuugut taannalu piffissap taassuma tungaanut massakkut akiuussutissamik kapuinerit killiffianinngaanniit nalilersuiumaarpugut qanoq alloriarnerit tulliit tiguneqarumaarnersut. Taannalu qanimut partiit Inatsisartuni issiatitaqartut aammalu naalakkersuissusassaqartullu allat peqatigalugit naalakkersuisut ingerlakkumaarpaat. Aasaanerani sulinngiffeqarnerup nalaani inuit angalaleruttorneranni akiuussusersuinerit qanoq ataqatigiisarniarneqarnersut pillugit Múte B. Egede ima nassuiaavoq. Piffissami qanoruna kapuinissaq qanilligaangata nalunaarfigineqartarpoq innuttaasut qanoq qaqugulu akiuussutissamik kapuinerit ingerlanneqarnissaat. Taamaammat naalakkersuisuninngaanniit kaammattuup annerpaarpaat tassaavoq innuttaasut amerlanerpaat akiuussutissamik kapineqarnissaminnut tigusilluarumaartut. Nunatsinni akiuussusersuineq juunip 21-ani piareeriissasoq nakorsaanerup marsimi oqaatiginikuugaluarpaa. Tamatuma kingorna kinguarteqattaarneqarpoq. Akiuussusersuinerlu septembarip aallaqqaataani piareeriissasoq Naalakkersuisut ippassaq nalunaarutigaat. Naallu akiuussutissaq Johnson and Johnson Danmarkimi nunatsinnilu atorneqarniarunnaaraluartoq akiuussutissat naammattut pinissaat naatsorsuutaasoq taamanikkornissaanullu tamakkiisumik ammarnissaq pilersaarutaasoq Naalakkersuisut siulittaasuat naggasiivoq. Tassa massakkut pilersaarutit aammalu akiuussutissanik nunatta pissarsiarisartagai aallaavigalugit piviusorsiortuuvoq, taamaammat aamma ersarissumik oqariartuutigereerparput aggustip septembarip ingerlanerani nunatta ammavissinnaanera alloriarfiusinnaasut takusinnaallutigu. Nunatsinni innuttaasut 80 procentii akiuussutissamik suli kapineqanngillat. Akiuussutissamik siullermeertumik kapitissimasut 8900-upput. Tasiilami akiuussutissamik kapuuineq maajip arfernganni aallartippoq, maajillu 14-iata tungaanut akiuussusersuisoqassalluni. Nunatta karsia siorna 49,6 millioner koruuninik sinneqartoortussatut 2019-imi siuniunneqaraluartoq coronap ajornartoortitsinera ilaatigut peqqutigalugu missingersuutaagallartut malillugit 455,2 millioner koruuninik amigartooruteqarfiussaaq. Ilassutissatut aningaasaliissutissatut siunnersuut Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiinnerminni ataasinngormat oqallisigaat. Amigartoortussanngornerup aaqqiiviginissaanut aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorlaaq Asii Chemnitz Narup pilersaaruteqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisunngorlaaq issiaminulluunniit ingippiarnani ulapputissaqalereerpoq. Tamatta quliulluta naalakkersuisuni ulapilluta aallartippugut, aamma pissusissamisoorpoq, aamma upernaakkut piffissap massuma nalaani aappaagussamut aningaasanut inatsisissamut siunnersuutip suliaralugu aallartereertoqartarami. Politikerit aappaagussamut aningaasaqarneq pillugu aalajangersaagaangamik ukioq qanoq ikkumaarnersoq ilisimaqqissaarneq ajorpaat. Misilittakkat ilimagisallu aallaaviusaqaat. Assersuutigalugu siornamut aningaasanut inatsisissaq 2019-imi suliarigamikku 49,6 millionit koruuninik sinneqartoornissaq missingiuppaat. Coronali ajornartoortitsissasoq ilisimasimanngilaat. Taamaammat aningaasanut inatsisit kipusoorpoq. Taamaammallu politikerit ukiup ingerlanerani immikkut aningaasaliisariaqarsimapput. Taakkua 455,2 millioner koruuniusimapput. Ilisimaneqartutut, sulisorineqartut, sulisullu atorfillillu aamma akissarsiaanut ikiorsiissutinik akuersisoqarnikuuvoq, taamatut taava aamma inuutissarsiortut immikkut ima ikiorserneqarlutik. Aningaasarpassuupput kisianni inuiaqatigiit ingerlaannarnissaanut taakkua qulakkeerinneqataasimammata ataatsimik isigalugu isumaqarpunga allaqquneqarsinnaasimanngitsoq amigartuulerneq. Nunattali karsia qanorpiaq amigartooruteqassanersoq suli nalunarpoq. Siornami aningaasartuutit qasserpiaasimanersut suli paasinarsinngilaq. Kukkunersiuisup misissuinera naammasseriarpat tamanna paasinarsissasoq naalakkersuisoq oqarpoq. Naalakkersuisoqarfinni misissueqqissaarneqarput aningaasaliissutit ukioq mannamut akuersissutigineqareersut qanoq inissisimanersut, taanna assiliap tamakkiisup takuneqarsinnaalerpat tassanngaannaq ingerlariaqqissinnaassuugut. Nunatta karsia aningaasassaarukkallarnavianngitsoq naalakkersuisoq erseqqissaavoq. Tassa landskarsi aningaasaatai tigoriaannaat taakkua innarlerneqarsimanngillat maannamut covid-19-eqaraluartorluunniit qujanartumik, taamaattumik pisussaaffigut taakkua atorlugit akilersinnaasassavagut. Isumaqarpunga innuttaasunut taanna toqqissisimanartorujussuussasoq tusassallugu. Soorlu 1 milliard sinneqalaartoq landskarsip imarivai. Inatsisartut ilassutissatut aningaasaliissutinut inatsisissatut siunnersuut ataasinngormat siullermeerlugu suliarimmassuk ilaasortat tamarmik tapersiipput. Royal Greenlandip nipisat suaannik tunitsiviit Narsami Qeqertarsuatsiaani Nuummi Atammimmilu matuai. Suliffeqarfimmut tunisat siorna amerlavallaalaarmata akinik illersuiniarneq pissutigalugu ukioq manna annikinnerusunik tunisoqarsinnaavoq. Piffissap imaalinerani arnarlunniarneq aallartileruttortoq Royal Greenlandilli nipisat suaannik tunitsivini arlallit matoreerpai. Suliffeqarfiummi nipisat suai qanoq oqimaatsigisut pisiarissanerlugit KNAPK-mik isumaqatigiissuteqarnikuuvoq. Tamatuma kingorna nipisat suaannik tunitsiviit avannarpasinnerusumiittut kingusinnerusukkut arnarlunniarfiusussat eqqarsaatigalugit sumiiffikkaartumik qanoq oqimaatsigisut pisiarissanerlugit suliffeqarfiup aalajangersarsimallugu. Assersuutigalugu Narsami aalisartut nipisat suaannik annerpaamik 12 tonsinik ukioq manna tunisisinnaapput. Qeqertarsuatsiaanilu aalisartut 85 tonsinik tunisisinnaallutik. Suliffeqarfiup suaat katillugit 700 tonsit ukioq manna pisiarissallugit naatsorsuutigaa, siornali 860 tonsit pisiarineqartut annertuallaarmata tunisineq killilersorneqarpoq. Det, vi gjorde sidste år, det var, at vi kom til at overforsyne markedet lidt. Siorna nioqqutissiorpallaalaarpugut, ukiorpassuarni misilittakkagut aallaavigalugit nioqqutissiorneq tamanna mianernartuusoq ilisimavarput. Nalunngilarpummi nioqqutissiorpallaarutta akinut sunniuteqarnerluttussaasoq, tamanna siornamit ukioq maannamut takoreerparput, tassa akit appangaatsiarput. Tunisinermilumi aki appangaatsiarpoq. Nipisaammi suaat kiilumut siorna 40 koruunit sinneqarput, ukioq manna kiilumut 22 koruuniullutik. Tamatuma saniatigut kiilumut 2 koruuninik bonusisiassaqarmat nipisat suaat ukioq manna kiilumut 24 koruunisissutigineqarsinnaapput. Aalisakkerivissuaq Royal Greenland A/S 2020-mi ukiuni qulikkaani aatsaat taama angusaqarnerlutigalunilu amigartooruteqarpoq. Royal Greenland A/S-ip 2020-mi akileraannginnermi angusai nalinginnaasut 44 millioner koruuninik amigartooruteqarfiupput. Tamatuma saniatigut kilisaammik ikerinnarsiummik taarsiinermi 15 millioner koruunit annaaneqarlutik. Naallu amigartooruteqarneq covid-19-imik ilaatigut peqquteqaraluartoq pisortaaneq angusat pillugit nuannaarutissaqarpallaannginnerarpoq. Amigartoorutillu katikkaanni akileraannginnermi 59 millioner koruuniummata tamanna nappaammik nunarsuarmi tamarmi tuniluuttumik pissuteqaraluarpalluunniit imminermini naammaginanngilaq, pisortaq Michael Tinghus tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Kilisaat Polar Arctic Qasigiannguit eqqaanni marsip qaammataani kivimmalli kiviffiusup nalaani uulia immap qaavani seeriuarpoq. Tamanna assut ernumanartuusoq Aarhusimi Universitetimi Center for Miljø og Energimeersut naliliipput. Taakkumi pisoq pillugu pisortatigoortumik naliliigallarnerusumik suliaqarsimapput. Biologit DCE-meersut innersuussipput tamatuma nalaani aalisartut uuliap seeriunnaarnissaata tungaanut unitsikkallarneqartariaqartut. Unikkallarnissarli ornigineqanngitsoq aalisarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede nalunaarpoq. Aalisakkat umiuffiusup nalaaneersut pitsaannginneqarlugit Royal Greenland nalunaaruteqarnikuunngilaq, taama aalisarnermut naalakkersuisoq KNR-imut allakkatigut nalunaarpoq nangillunilu. Tamanna tunngavigalugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik aalajangerpoq pissutsit qanoq ineriartorumaarnerannut utaqqimaarallarumalluni. Taamaattumillu massakkuugallartoq imartami pineqartumi aalisartoqannginnissaanik unitsitsigallarumanatik. Danmarkimi qimaasuujumasunut, itigartitaasimasunut pinerluuteqarsimasunullu angerlartitaasussanut Kangilinnguani sakkutooqarfikkumi inissiigallartarfiliortoqarsinnaanersoq Qallunaat Naalakkersuisui nunatsinni naalakkersuisunut apeqquteqassasut Dansk Folkeparti siunnersuuteqarpoq. Kisianni nunat allamiunut akuulersitsiniartarnermullu ministerip Mattias Tesfayep taamaaliorusunnani Folketingimi oqaluttarfikkut akivoq. Qimaasuujumagaluartut itigartitaasunut Kalaallit Nunaanni inissiigallartarfiliornissaq isumatusaarnerusutut isiginngilarput. Paasisakkalu malillugit Namminersorlutik Oqartussat aamma taama isumaqarput. Taamaammat Kalaallit Nunaata naalakkersuisuinut nutaanut saaffiginninnissamut pissutissaqanngilaq, Danmarkimi akuulersitsiniartarneq pillugu ministeri Mattias Tesfaye taama oqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut qinigaasut ataasinngormat inissitsiterlutik ataatsimiipput. Ilimagineqartutullu borgmesterimik qinersinermi Inuit Ataqatigiinneersoq Charlotte Ludvigsen borgmesteritut ivertinneqarpoq. Partiit tamarmik, tassa Inuit Ataqatigiit, Demokraatit, Naleraq aamma Siumut isumaqatigiillutik borgmesterissatut toqqarpaat. Aajukulu Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortatut qinikkat ataatsimeerraartut. Qinigaaffiup siuliani borgmesterip Charlotte Ludvigsenip ukiuni sisamani tulliuttuni borgmesteriunissaa ataasinngormat pisortatigoortumik naqissuserneqarpoq. Borgmesterip tullia siullertut Demokraatineersoq Justus Hansen ivertinneqarpoq. Borgmesterip tulliata aappaattut Immanuel Nuku Naleqqameersoq ivertinneqarluni. Pele Brobergip naalakkersuisunut ilaasortanngornini pissutigalugu kommunalbestyrelsimiit ilaasortaajunnaarallarpoq, taarserlugulu sinniisutut Immanuel Nuku kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorluni. Inuit Ataqatigiit, Naleraq Demokraatillu Sermersuumi suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarlutik aprilip 16-ianni atsioqatigiipput. Inissitsiterlunilu ataatsimiinnermi ataatsimiititaliami ataavartumik kikkut ilaasortaassanersut pisortatigoortumik aalajangiiffigineqarput. Borgmesteritut ivertinneqaqqilluni qanoq misinnarnersoq Charlotte Ludvigsen aperineqarami ima akivoq. Tupaallarnartorujussuuvoq, nuannaartorujussuuvunga. Sooruna? Tassami soorunami uani qineqqusaarnerup inerneri takullugit aamma innuttaasuninngaanniit taanna tatiginninneq uagutsinnut tunniunneqartoq annertoorujussuugami. Taamaattumik taanna tuppallernartorujussuuvoq. Kommunalbestyrelsimi ivertinneqaqqammertumi suliassat suut siullertut suliarineqarniarnersut borgmesteri aperineqarami ima akivoq. Tassami soorunami ukiuni sisamani tullerni anguniagassaqarpugut aamma taakku anguniakkagut ingerlateqqiinnarnissaat aalajangernikuusagut, taakku pingaarnerpaapput, taava kisianni soorunami suliassat pingaarnerpaat tassaavoq taakkua aaqqissuusseqqinnissaq aallartitassagut, soorlu meeqqat atuarfianni suliffeqarfiit isertinnerulernissaat aammalu innarluutilinnut atukkat taakkua misissuiffigineqarnissaat qanoruna aaqqinneqaruni pitsaanerpaamik inissisinnaasut. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi nutaaq arfininngormat maajip aallaqqaataani aamma inissitsiterluni ataatsimiippoq. Kommunip oqaluttuarisaanerani aatsaat siullerpaamik Inuit Ataqatigiit Atassut suleqatigalugu borgmesterinngortitsipput. Siuttuujuarsimasut Siumut illuatungiliuttunngortut. Suleqatigiittussat illuatungiliuttullu tamarmik sulinissaminnut qilanaarput. Sulilluarnissaa naamilaqqittasi. Simon Simonsen Kommune Kujallermi sivisunerpaamik kommunalbestyrelsimi ilaasortaasuni angajullersaagami kommunalbestyrelsinngortup siullerpaamik ataatsimiinnerani ataatsimiigiaqqusisuuvoq. Tikilluaritsi. Ataqqinartut aprilip arfangani qinersinerup kingorna Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut qinigaasusi nutaat. Kommune Kujallermi Siumup kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqiligai arfiniliusut illuatungiliuttutut inissipput. Naatsorsuutigineqassooq suleqataatigalita malinnaatilimmat aamma illuatungiliuttutut inissisimanissarput. Taamaammat borgmesterinngortoq Stine Egede. Borgmesterissaq sinniisussallu marluk taasissutigineqarmata Kommune Kujalleq arnaannarnik siuttoqalerpoq. Naatsorsuutigineqareersutut Stine Egede borgmesterinngorpoq. Partiiqataa Naja Lund borgmesterip sinniisussaata siullertut Siumumeersorlu Margrethe Thorup Andersen sinniisussap aappaatut inissilluni. Ullumikkut misigisaq imaannaanngitsorujorujussuuvoq. Killitsinnarpoq. Aamma pilerinartorujorujussuuvoq siunissami sulilernissaq. Kim Ezekiassen Atassummiit kisiartaalluni qinigaasoq Inuit Ataqatigiit suleqatigissallugit inissippoq. Taanna kulturimut sunngiffimmilu ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Aamma inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliami ilaasortanngorluni. Tassa qilanaarnarpoq aamma IA-p anguniagaanut uagut assingasumik inissisimagatta taamaattumik isumaqarpunga suleqatigiinnissarput imatut annerusumik aporfeqarnani ingerlalluarnissaa kissaatigaarput. Politik taamaappoq. Borgmesterinngortoq Stine Egede Atassummik illuatungiliuttunillu suleqateqarnissaminut piareersimaneqarpoq. Suleqatigiinnermi isumaqatigiissuteqarfiuvarput Atassut, neriuppunga kusanartumik taanna isumaqatigiissut ingerlanneqarumaartoq qinigaaffiup sinnerani. Aamma illuatungiliuttuugaluarlutilluunniit Siumukkormiut aamma qularutiginngilluinnaqqissaarpara sulianik amerlanerpaani suleqatigiilluarluta ingerlajumaartugut. Tatiginnillusi qinersisimanik. Borgmesterinngorsaarlu sulinissaminut qilanaarpoq. Isumalluaqaanga qinigaaqateqarpunga pikkorissorujussuarnik, pitsassuarnik sulerusuttunik, nutaanik, inuusuttunik allaat akoqarpugut nukissanik ulikkaartunik, taamaattumik isumalluartorujorujussuuvoq. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut nutaartaqangaatsiarlutillu arnartaqangaatsiarput. Arfineq-pingasut nutaajupput qinigaasunilu 15-iusuni arfineq-pingasut arnaallutik. Kommunalbestyrelsinngortut inissitsiterlutik ataatsimiinneri sammiinnassavagut. Tamatumuuna Kujataaniit avannarparterluta Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsinngortup inissitsiterneranik takusaqassagatta. Ataatsimeeqatigiinnissarput ammarpoq. Tamassi tikilluakuttooritsi. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut arnat tallimat angutillu qulit Aasianni katersortarfimmi qassimi inissitsiterlutik ataasinngormat ataatsimiipput. Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit Atassutikkullu kommunalbestyrelsinngortuni ilaasortaatitaqalerput. Taakkualu ukiuni tulliuttuni sisamani tamarmik suleqatigiinniaramik isumaqatigiissutertik ataatsimiinneq ammarmat atsioqatigiissutigaat. Kommune Qeqertalimmi qinerneqarnerpaasoq Inuit Ataqatigiinneersoq Peter Olsen kommunimi borgmesterinngortussatut ilimagineqaraluarpoq, naalakkersuisunngussalluunniit toqqarmagu qinerneqarnerpaap tullia partiiqataa Ane Hansen borgmesteritut ingerlaqqippoq. Siullermik kommunalbestyrelsimi ilaasortanut tamanut uummamik pisumik qujarusuppunga tatigalunga tamassi borgmesterissatut qinerassinga, taanna angisoorujussuuvoq, aamma neriuppunga suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuterput tunngavigalugu tamaat ajunngitsumik piffissap sinnera tamaat ajunngitsumik suleqatigiikkumaartugut. Peter Olsenip ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisunngornini peqqutigalugu Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimit sulinngiffeqarallarmat partiiqataa sinniisussatut inissisimasoq Pia A. Broberg kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorpoq. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsi nutaaq pingasunngormat ivertinneqarpoq. Siumut, Atassut, Inuit Ataqatigiit suleqatigiittussanngorput, Naleraq kisiartaalluni illuatungiliuttussanngorluni. Qeqqata Kommuniani marlunnik illoqarfeqartumi arfinilinnilu nunaqarfeqartumi politikkikkut aquttussat pingasunngormat inissitsiterput. Malik Berthelsen Qeqqata Kommuniani borgmesterinngoqqippoq. Siumut arfinilinnik ilaasortaatitaqalertoq Inuit Ataqatigiit pingasunik ilaasortaatitaqalerpoq. Atassut marlunnik illuatungiliuttullu Naleraq sisamanik ilaasortaatitaqalerluni. Hans Enoksen Naleqqameersoq Inatsisartuni siulittaasuunermi nalaani kommunalbestyrelsimit sulinngiffeqassammat Steffen Johansen ilaasortanngorpoq. Mimi Karlsen Inuit Ataqatigiinneersoq Naalakkersuisuni ilaasortaanerata nalaani Malia Larsen Rosing kommunalbestyrelsimi aamma ilaasortanngorluni. Borgmesterip kommunalbestyrelsimi ilaasortanngortut ukiuni sisamani suleqatigilikkani Qeqqata Kommuniani imaannaanngitsumik unammilligassaqarmat suleqatigilluarnissaat oqalugiarnermini ilaatigut oqaatigaa. Naggataatungaatigut ullormi ilissinnut pingaartumi pikkunaallisaarinianngikkaluarlunga imaannaanngitsumik unammilligassaqarnerput ilissinnut eqqaasitsissutigerusuppara. Tassami utoqqalisartut amerliartornerat ilutigalugu inulerisut inissiallu amerlanerusut pisariaqartinneqalertussaapput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit 60-it ataallugit ukiullit sulilaartalernissaat anguniarlugu inatsit malillugu sulisinnaanerisa nalilersuivigineqarnissaat nuna tamakkerlugu iluatsinnikuunngilaq. Meeqqat suli amerlavallaartut angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartarput. Inuusuttut amerlavallaartut ilinniagaqaratillu suliffeqanngillat. Taamaattumik qulaani taakkartukkama iluatsinnissaat angussagutsigu partiit tamatta atorfilittagullu peqatigalugit pitsaasumik tatigeqatigiillutalu suleqatigiinnissarput assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Borgmesteriussagaanni pisuni assigiinngitsuni oqalugiarnissat suliassat pingaartut ilagaat. Oqalugiusiornermi suut pingaartinneqartarpat? Oqalugiaat tusarnaartunut qanoq sunniuteqassava? Qanoq inuiaqatigiinnut allannguisinnaava? Malik Berthelsen borgmesteritut ivertinneqarnermini oqalugiaatissaminik piareersaasoq alakkarparput. Oqalugiaat. Siullermik soorunami innuttaasunut uannik taamak annertutigisumik tatiginnillutik borgmesteritut. Malik Berthelsenip kommunalbestyrelsip ivertinneqarnissaanut allaleruttorpaa. Borgmesteritut sassartinneqareeruma oqalugiaatissara massakkut suliarivara. Taava qanoqqissaaq oqaaseqassanerlunga eqqarsarujoorpunga. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsinngortussat maani ataatsimiittarfimmi siullermeerlutik ullumi ataatsimissapput. Malik Berthelsenillu oqalugiaatissami allannerani ukiut sisamat siornatigorniit pissangannginneruvoq. Eqqissisimanerugunga sungiussisimanerullunga ila siorna, imaluunniit kingullermik, borgmesterinngoqqaartussanngorlungalu aatsaat soorlu kommunalbestyrelsinngortussaallugu taamani, pissangallungalu misigissutsitsigut pikkusunnikuuvunga. Taama massakkut eqqissisimavunga kisianni soorunami ulloq pingaartuummat erfalasoq amoriarlugu suliartorpunga. Massakkut sisamassaa ingerlavoq kisianni imaassinnaasoq naaligiga. Eqqaamavallaanngikkigaana kingullermik qanoq oqalugiaateqarnerlunga. Kisianni eqqaamalaarpara, taamanikkut soorunami oqariartuutigalugu, akisussaaffimmik annertuumik innuttaasuninngaanniit pisussaaffilerneqartugut. Taavalu, suliassaqartugut imaannaanngitsunik soorunami aamma massakkut uani taamaaqqissaaq. Qanoq oqalugiassanerluni eqqarsaatigilluarpasippaa. Oqalugiaammini innuttaasut eqqarsaatissinnissaai anguniartarpaa. Nalunngilara, soorlu aaqqinniakkagut kommunitut kisimiilluta aaqqissinnaaneq ajorlutigit taamaammat oqalugiutissanni, anguniarsarisarpara innuttaasut, eqqarsaatissinnissaat, tassami inooriaatitsinnik eqqarsartariaatitsinillu allanngortitsinitsigut aatsaat isumaga malillugu anguniakkagut anguneqarsinnaagamik. Taamaammat taanna pingaartittarpara. Piffissaq annertoorujussuaq oqalugiusiornermut atortarpara. Naatsorsuutigaarput aamma innuttaasut tusarnaartussaammata taakkununnga aamma, angutissasoq soorunami neriuutigivara. Soorunami siullermik innuttaasut uannik taamak annertutigisumik tatiginnillutik borgmesteritut ingerlaqqinnissannik kissaateqarnerannut soorunami aamma partiit tamarmik uannik innersuussinerannut uummammik pisumik qujarujussuarpunga. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Qanoroomi aallakaatereerikkagut aamma isiginnaarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.